Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March thla ni 12, 2026, cacawn nilini i kan rel hngami Baibal Jeremiah a ngan pasarih a hme 30 in 28 tiang. Nawl ka pekmi hna cu mah hi pei a si ko cu. Ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khua-awng pemh nan duh ahcun ka nawlbia kha zul hna u, ka ti. Sihmanhsehlaw ngaih an duh lo i zeizong ah an rel duh lo. Anmah ruahnak le anmah lungkhawnnak tu kha an zul deuh i hmailei ah kal loin hnulei tu ah an kir. Nan pupa hna nih Izipt ram in an chuah ni in nihin ni tiang ka sal profet vialte hna kha ngol lo tein nikhat hnu nikhat an sinah ka thlah hna. Asinain ka bia cu an ngai hlei lo i an hna zong an chi hlei lo. An hngawng tu kha an ṭhawnter. An pupa hna nakin an ṭhalo deuh. Hi bia hi na chimh hna tikah an in ngai lai lo, na auh hna zongah an in let lai lo. Khi tikah annih cu na thawh hna lai i, Hi miphun hi Bawipa an Pathian aw a ngai lo miphun an si i chimhhrinnak zong a cohlang duh lomi an si. Biatak cu a thi cang, an hmur ah a cuang ti lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 11 a hme 14 in 30 tiang. Jesuh le Beelzebul. Jesuh nih a holh kho lomi khuachia kha a ṭhawl i cu khuachia cu a chuah tikah mipa cu holh hram aa thawk. Mizapi cu an khuaruah a har ko. Sihmanhsehlaw a cheu nih an i thawh i, Khuachia ṭhawl khawhnak ṭhawnnak a petu cu khuachia hna lak i an bawi bik Beelzebul kha a si, an ti. A dang nih amah kha foih an rak duh ve. Cucaah na tuahmi hi Pathian hnatla a si le si lo hngalhnak ah khuaruahharnak pakhat in ser tuah, an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an ruahnak kha a hngalh i ram zeihmanh anmah le anmah aa domi bu ah aa ṭhen ahcun sau a dir lai lo. Anmah le anmah aa domi innchungkhar cu an i ṭhen. Cucaah Satan pennak zong cu a chungah anmah le anmah aa domi bu an um ahcun zeitindah a dir khawh lai? Nannih nih nan i thawh i Beelzebul nih ṭhawnnak a pek caah khuachia kha a ṭhawl khawh hna nan ka ti. Ka ṭhawl ning hna cu hitihin a si ahcun nanmah nan zultu hna nih khan tah zeitindah an ṭhawl kun hna? Nanmah nan zultu hna lila nih pei nan palh diam ti kha an langhter ko cu. Beelzebul ṭhawnnak in khuachia kha ka ṭhawl hna a si ṭung lo, Pathian ṭhawnnak in pei a si deuh cu. Cu nih cun Pathian Pennak kha nan sin a phan cang ti kha a langhter. A ṭhawngmi pa nih a hriamnam dihlak he a inn kha a ven tikah a ngeihmi thil vialte kha a him tawn. Sihmanhsehlaw amah nakin a ṭhawng deuhmi pa nih a hung doh i a hung tei tikah inn-ngeitu pa nih aa bochanmi hriamnam vialte kha aa kalpi dih hna i a firmi thil kha midang a phawt hna. Keimah a ka ṭanh lomi cu a ka dohtu an si, pumh a ka bawm lomi cu ṭhektu an si, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawi Khrih ah dawtmi unau hna, nan dihlak cungah Bawipa nih damnak, daihnak, hnangamnak thluachuah in pe ko hna seh. Nihin kan nubupi nih a kan thimpiakmi Luke thawngṭha dal 11 cang 23 keimah a ka ṭanh lomi cu a ka dotu an si, pum a ka bawm lomi cu ṭhektu an si timi tlangtar in tlawmpal ruahṭi kan duh hna. A voikhatnak Baibal chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun kan Pathian nih nawl kan pekmi hna cu mah hi pei a si cu. Ka bia nan ngai ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khua awng pemh nan duh ahcun ka nawlbia kha nan zul hna lai a kan ti. Bawipa a bia ngai ding le a nawl zulh ding. Amah bia kan ngai ahcun a mi kan si lai i kan Pathian a si ve lai. Khua awng pem kan duh a si ahcun cucu tuah u, tuah hlah u a kan timi a nawlbia kha kan zulh a si ahcun khua awng kan pem lai, thluachuahnak kan co lai timi kha a voikhatnak Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Samhla chungah zongah zeidah kan hmuh ti si ahcun ra tuah u kun silaw bia u sih a kan sertu Bawipa hmai ahcun kan khuh i bil u sih. Amah cu kan Pathian a si. Kannih cu a kan zohkhenhmi, a kan cawmmi tuurun kan si ee, a ti. Cucaah a chimmi kha nihin hi ngai tuah u, a ti. Cucu zei a si? Nan pupa hna kha Meribah ah lunghak in an ra um bang khan nannih cu um hlah u, a kan timi kha kan hmuh khawhmi a si. Thawngṭha bia aupinak chungah zeidah kan hmuh? Atu zong hmanh ah hin nan lungtak tein ngaihchih u law, rawl kha ul u law, ṭap u law nan ṭang i cum tuah u. Nan puan si loin nan lungtu kha thlet tuah u, tiah Bawipa nih a ti, tiah Profet Joel nih a miphun hna sual ngaihchihnak a fialmi kha kan hmuh khawhmi a si. Bawipa hrimhrim nih a chimmi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Bawipa kan Pathian duhning kan nun lomi, kan doh sualmi, kan sualnak vialte Lent caan a si bantukin i ngaihchih in amah sinah hin kir u sih. Bawipa nih a kan zaangfah lai i Bawipa nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam hrimhrim lai. A bia hi nihin cu ngai tuah u sih. Nan pupa hna nih Meribah lunghak in an um bang khan nannih cu um hlah u a kan ti. Meribah timi sullam zei a si ti si ahcun i siknak hmun, i siknak ti sullam a ngeimi a si. Kan Pathian nih a miphun Israel mi hna Izipt ram in Moses hmang in a chuahpi hna tikah hin Moses nih Sin ramcar chungah a hruai hna. Sin ramcar chungah hmunkhat hnu hmunkhat in riahnak te kha an i thawn. Rephidim timi an phak tikah din awk zeihmanh an ngei ti lo, an ti a hal, an dang a car. Cu tikah Moses kha an zai hnawh cang. Din awk kan ngei ti lo, zeitindah na kan tuah lai? Zeiruang ah dah Izipt ram chungin na kan chuahpi? Hika hmun ah hin maw thihter na kan duh? Tiah Moses kha an zai hnawh. Moses zong tha an zalh. A phunphun in Pathian sinah siseh, Moses sinah siseh, an zai hnawh tikah Moses nih Bawipa Pathian sinah thla a cam tikah Bawipa Pathian nih a si ahcun na miphun hna chung khan upa hna i thim law Horeb tlang ah ra u a ti hna. Horeb tlang ah Bawipa nih Moses kha rili sen na tuknak ṭhangṭhunh kha i ken law ra u a ti bantuk in Horeb tlang ah khan Moses le upa hna nih an kal i cuka ah cun Bawipa kan Pathian nih a miphun hna kha a cawmmi, a zohkhenhmi, a thimmi miphun hna kha cuka ah cun Moses hmang in ti kha a chuahter i din awk ti te hna kha a pek hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cuka ah cun cu hmun cu hneksaknak i siknak tiah min an pek. Zeicahtiah Bawipa kan Pathian hi kan lei ah a ṭang maw, a ṭang lo timi hneksaknak caah cuka hmun cu cuticun min an pekmi a si. Dawtmi u le nau hna, nifa kan nunnak ah hin kan duhning in thil a cang lo ti ah Bawipa hi hneksak kan delh sual maw? Bawipa cungah kan thin a hung sual maw? Nifate kan nunnak hi Bawipa nih a kan cawm peng ko ti hi philh hlah usih. Bawipa nih a kan zohkhenh peng ko ti hi i philh hlah usih. Keimah lei ah a ṭang lomi cu a ka dotu an si. Pumh a ka bawm lomi cu ṭhektu an si ee, a ti. Aho sin ah dah na ṭang lai? Aho sin ah dah kan ṭang lai? Timi hi kan nunnak ah i check usih. Bawipa sinah kan ṭang a si ahcun Bawipa nih a kan umpi lai i Bawipa nih nifa a kan cawnpiak lai i kan nunnak ah Bawipa nih thluachuahnak a kan pek lai ti kha nihin ah ruahṭi kan duh hna. RVA a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Maw kan nunnak Pathian thangṭhat in au tuah. Amah nih na sualnak vialte an ngaihthiam i na zawtfahnak vialte zong a damter dih. A zaangfahnak le ṭhatnak cu philh hrim hlah. nih phak hlan deuh ah nunnak i thim tuah Bawipa na ti. Dong ni ngei lo an dawtu Bawipa Pathian zaangfahnak le zawn ruahnak i an hruaitu tu khal ṭha nih tuurual hna a hruai bangin zingnu nih cun muvan lai bang in cawi seh. Na hmaiah thihnak le nunnak, thluachuah le chiatsernak ka chiah, na bia theipi tuah lei le van. Ka auh lai, caan nih a phak hlan deuh ah nunnak i thim tuah Bawipa na ti. Na hmaiah thihnak le nunnak, thluachuah le chiatsernak ka chiah, na bia theipi tuah lei le van. Ka auh lai, caan nih a phak hlan deuh ah nunnak i thim tuah Bawipa na ti. Riankhinhnak khampiak a herhnak kokek pawngkam kha kakip in zohkhenh khamhnak rianṭuannak ah minung kha hnonh khawh a si lo. Mithiang Pope John Paul II nih rianṭuantu hna kongkau pehtlaihmi cathluan ah a langhter ningin rian i a man zong kha telhchih ruah an hau. Baibal Cathiang chungah Pathian cu sernak kong a chimnak ah Pathian cu mipa le minu kha a sermi dum pakhat chungah khan a chiah hna. Genesis a ngan pahnih a hme 15. Kha dum kha zohkhenh dingin le thuamthluah thlaici cin i ṭha khun in a theitlai a vui nakhnga caah rianṭuan awk timhnak a ngei tiah a langhter. Rianṭuantu hna le kutzung thiam thiamsang hna cu vawlei pumpi rianṭuan ning kha an zohkhenh in an kilven hna. Sirak a ngan 38 a hme 34. Pathian sermi vawlei chung i thil hna kha ṭhanchonak dingah sawsawh te rianṭuannak cu vawlei pawngkam ṭha tein zohkhenhnak ah a ṭha bik ning lam a si. Hitin tuahnak in kannih pumpak Pathian he kutsi in Pathian nih a hmanmi sinak ah i chuah in Pathian nih thilri hna a rak ser lioah a khumhchihmi aa thupmi thazaang hna kha langhternak a si. Pathian cu sii-ai thilri hna kha vawlei i a chuakmi thil hna in a ser. Fimthiamnak a ngeimi pakhat nih cun hi thil hna kha thangchiat in a chim lai lo. Sirak a ngan 38 a hme pali. Catholic Bupi nih biatak thlarau, Thiang Thlarau kha bawmtu ah a ngeih zungzal ti a langhnak. A hmaanmi minung hna le an dihmi rian karlak ah Pathian ṭhawnnak cu a ceu khun. Minung kanaan tuaknak cun vailam ah an thahmi Khrih a phung cu a tlaunak hmanh hngal loin a tlau awk a si. Mah thil ti khawh awkah a herhmi thil zeihmanh um loin vawlei a tei khawhmi hi a cal ah Pathian cakhenh aa benhnak a si. Mithiang Paul zong nih hi bantukin a rak theih ve caah hi bangin a ti: Mifim mi hna an ningzahter awkah vawlei nih a hrut tiah a ruahmi hna kha Pathian nih a thim hna. A ṭhawngmi hna kha an ningzahter awkah vawlei mi nih a derthawm an timi hna kha a thim hna. Vawlei nih thil pipa ah a ruahmi kha hrawh awkah vawlei nih a nautatmi, zei a rel lomi le pakpalawng i a ruahmi hna kha a thim hnanak cu a si. Cucu ahohmanh Pathian hmaika ah an i porhlaw kho lo tinak a si. Korin kuatkhat a ngan pakhat a hme 27 in 29. Alexander the Great nih thi kha rili bang a dilter i vawlei kha a tei. A hnu ah Napoleon Bonaparte nih French ralkap tampi an nunnak pek in Europe map, Europe mipung cu a thlen. Sihmanhsehlaw lamkaltu hna cu sualnak ngei lomi hna an thih dorkhat tlakter loin vawlei kha an tei i Khrih le Bupi caah anmah thi tu kha an luanter. Cu a si caah hi vawleicung teinak aungminnak vialte he aa lawhnak zeihmanh a um lo. Minung kut in hmuhmi teinak a si lo, Pathian huham in teinak a si. A zeilei paoh in kan zoh ah tuanbia ning in Khrihfa phung a simi Catholic Bupi a karhnak hi cu mithi kha thawhter ṭhannak in khuaruahhar awk a si deuh. Mithi thawhter ṭhan cu pakhat lawng a si. Sihmanhsehlaw Bupi nih cu thlarau thong tampi cungah a ṭuan. A zeilei paoh in vun zoh ah i tlaihkawpnak ruangah a mit humra loin a simi thil kha a sining tein a zohmi, tuanbia a cawngmi siangngakchia nih mah biaknak phung hi cu minung in a chuakmi a si lo, Pathian in a chuakmi a si ko, tiin a ti ko lai. Tuanbia phung ningin a sungh awk a sinak hmun ah teinak kha a hmuh. Tuanbia phung ningin tuanbia kan zoh tikah Catholic Bupi cu sungh awk a sinak hmun ah teinak kha a hmuh. Cucaah a cal ah hrawh khawh a si lomi Pathian tazeih kha aa benh. Bupi a thawhkehnak le a ṭhannak hi chun niceu ah ni kha fiang tein hmuh a si bantukin a sang bik Pathian nih a hruai ti cu a lang ko. AD kum zabu pali tiangah khuaruahhar in bupi a ṭhannak hi nihin bupi ah minung thong tampi an rak luhnak he aa khat ko. Nihin ah mifim tampi cu khua an rak ruah lengmang i Catholic bupi chung tiang an rak phan. Mifim hna lawng si loin Catholic bupi chungah a rak lutmi thong tampi hna nih G.K. Chesterton bangin Catholic bupi cawnpiaknak cu a hmaan tiin a tawi tein an chim cio ko lai. Yale University in Professor William Lyon Phelps nih hitihin a ṭial. Nikhat ni ah tadinca ka rel i kum 50 ah science teihpan nih biaknak cu a hrawh dih cang lai i amah philhlonak ti lo cu zeihmanh a tang ti lai lo a ti. Culio ah Catholic bupi chung i a lutmi cu an tampi i qualify fimthiamnak a yehchin a ngeimi an si caah chanthar ruahnak merning tiah an auhmi hngalh a duh ngaingaimi hna an lung kha a hloh hna. Zeitindah mifim pakhat nih Catholic pakhat a si kho hnga tiah a ruatmi hna caah New York University ah tuanbia professor pakhat a simi Ross J.S. Hoffman nih a ṭialmi Restoration cauk kha rel u tiah ka ti hna. Cu cauk chungah zeitindah amah cu pakpalawng in zeizong vialte ah a kal ti kha a kan chimh. Cu L. Stoddard nih a lungthlennak nih a cungah zeidah a pek ti kha a tawinak in hi bangin a chim. Catholic Bupi nih tuaitamnak caah ningcang tein ruahnak, lungawṭawmnak caah fiannak, muihnak caah ceunak, a thlam caah a fang a ka pek. Hi chungah bupi chungah a lutmi vialte hna an chungah hlanlio i a rak si bangin cat loin a ṭhang i a ngan chin lengmang. Cucu Catholic Bupi nih biatak thlarau, Thiang Thlarau kha bawmtu ah a ngeih zungzal ti a langhnak a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.